wabeka sakhe statement. Ndathi hey guys kodwa niyariska ngokwasemthethweni niyalondoleka niyariska because bekumele ba nantoni na evela bekungamelanga ba nibe behind my back. Nindijikele ngemva ngoba kaloku into yalamzwa phayana ndim inhloko ndim nomuntu owaphuma ndahamba ndobiza abahlali abanini ndafika nilungisa umbane nisithi nibelwe intambo umbane ndathi ndiza nilinda apho ngqamele khona kodwa ngoku ndiva nisithi nisayiniswa amaphepha nabheka komasawudeni. It's totally wrong guys. Awuyichazi into abe laa mntu ibiqale ngaye engekho. Funeka nithethe into enye phaa because le nto what if ingahamba ibheke emthethweni nixela into yoba accuse number 1 ingani no-accuse number 1 because phaa zizongqinelana ngoba mhla waxoxa utamkhulu le nto ibheke emthethweni uzawuthi kukho intombi edeke emnyama ekuthiwa ngumtshana. Utamkhulu akalazi igama lam umbiza ngoba ndingumtshana zeniyazi uba ndim lowo but kodwa zeniyazi uba ekhothi izawubhebhethwa because kuzawuvuyela gama lithi mtshana kufumaniseka uba ngumntu ozalana naye. No, andizalanani naye guys. Ayizophelela apha ke le nto kodwa nenze rongo ngosayina into eningayaziyo niphinde nothetha phaa mna andikho. Yanibuze neenamba zam ebantwini apha nakozikhona apha esigxekini wathi ayisisithuni kawumbele nto nathi iyasithethisa kukumntu othe kuthi singelaphi kwiinto zasetsholombqa. Ndathi hayi ke lowo inoba nje ikhona into angakhange ayitye treatment angakhange ayitye into xa inje ekuhlaleni awukhathaliseki noba ubiyotata waseTranskei. It's not that uba uyayingena ubingumntu waseTranskei wena ungengowaseTranskei. Lo uthetha imbudane aningeni into yasetsholombqa into esiyifunayo yinyani qha ngalo tata. Ndathi hayi ke ndimkile mama kaSisipho ngixela utata kaSisipho bendilapha but ibirongo into beniyenzile ngeningakhange ulithathe laa phepha walisayina wabesithi bethuthumbiswa namtata kaSisipho ba ubheke esawudeni uthi kuthiwa kudityanwa phaa watsho ekhwela ke emotweni nalo mfana ke mna konke isifine nendlela enenze ngayo right. Hlaleka ke ithuba elide ingabo ke abahamba phaya nabantu abafikelwayo kum akuziwa kuthethwa nto nakutata uGqabashe nakwintombi le ndandibizile nabahlali. Hayi akho mbizayo apho benzathi yimani kancinci xa ufika umntu omthetho bakhona. So ubunokuthi siswam kwa lo uphandayo sethathe icala ke ngoku. Yes of course. Ebengafuni ukuyiva yonke le nto uba idibene uba yayiqale njani ihamba njani na and akanibizi na ngenxa yoba sexelele uba ungababizi lo nalo. Yes. Okay. Then kwahlaleka phithi ndeva ingxwabangxwaba mos izinto ekuhlaleni zavakala. Wazi umntu wathi ewini hey uSiyanda lo uzothathwa ngumcuphi. Umcuphi wabuza into yoba abantwana babekhona ngale mini yasemotweni ngobani na. Ndenge ngoku wathi kumcuphi uzawukhwela emotweni ahamba yokonatha lo mntana wayekhona umntana friend yakhe ke uAngela Godina kwapha estradweni eduze. Nyani izovela. Ndithi ke mna ke he hayibo guys nemandla umntana kaAngela ungakanani na umntana wenza ugrade 2. Hayibo ndithi hayi mabenze mabaqhube mna ndihleli ngohlobo kuziwa kum akomcuphi uzayo phofu inoba kadamkhulu naye udidekile because abangathetha ba umtshana akamazi nalo mtshana noba ngekudala umcuphi ofikayo kumba ebelazi igama lam utata uTyana because ecourt ukhala ngoba umtshana odeki omnyama akalazi igama loba kuthiwe uwini. Hayi ndithi hayi mabaqhube athi lo mntu hey uye nomcuphi wakhe nompumelelo primary wayothatha lo mntana kaAngela without iparent yakhe. Yho. Ndithi hayi guys sekuhambe ngokusenza iscam kwanga ngumuntu ofundileyo unjani lo mcuphi kaSiyanda banjani aba bantu bakhe.
kaloku ubutsotsi obudibene nento engayaziyo ububa benzayo ngoba awunoba behind back la family yala mama wala mntana uAngela uyothatha umntana esikolweni uyafana ngathi uyombala umntana esikolweni nesikolo simkhulula njani umntana kaloku inoba wafika wathetha noba ungumakazi okanye yayiva ne but la mntana umdala ngela xesha esenza grade 2 wena othi ba hayi ayingomakazi misilo uyayibona ne okay thatha umntana wafaka emotweni waso eSouthern kula building uNonhlanhla akekho Angel umamakhe ngosiyanda nalomuntu wakhe wahamba ngemoto isikolo siyaphuma umama omakazi bakhe bathi hey uAlwa simboni isikolo siyaphuma uAlwa kadazi kwenzeka ntoni Angela mokhayela umntana Angela ke ungumuntu oziselela into zakhe hayi mina ngizokhayela uAlwa uyakwazi apha endlini kwathi ungazi apha endlini abona ngoAlwa elihliswa ngemoto pha phezulu asemagqigambeni hamba nosiyanda athi thwa msinyane kokwabo wamiyeka umntana wehle ezingathi usuke esikolweni eqola ibhaki enxibe uniform balisa umntana mna ke makazi ndisuka kwenye indawo enhle phayana ndifike phayana kukho sinenhlanhla nomamakhe ndabuzwa phayana ba utamkhulu wasenza ntoni uyabona mosela lambuzo emntaneni uyawubona ne utamkhulu intoni wayenzayo ukuthi mama kaSinenhlanhla wathi mandithethe ningoyiki ndathetha ke mina ba hayi utamkhulu wafaka into yakhe kuSinenhlanhla ntontoni ngathi kwaba guys sanubuza umntana into negative ne10 eningayaziyo noba bekubuzwe into phayana lo mntana oyaziyo and uThixo ngenye imini ozayiphendulwa la noNhlanhla ngoku akufike uSiyanda nomntana kaAngela without uAngela wamkhulula umisi yena ecinga uba ngumuntu wefamily uSiyanda nguye ozaxoxela noNhlanhla uba wathini umntana kaAngela sanube nimbuza lo mntana ingqondo idiniwe ndayibona ifamily hayi ndayibona uba iyaraka nomalume waya pha ba bububhanqa banono bubenzileyo kwathi intonto ngicaba baphela besiya kwaLloyd kuyochazwa ese statement hayi kwabona kwaLloyd ba hayi ke ngokwayiyo ke ngokwaba bebephethe le case ifraud kaloku le bayenzileyo wafika ipolisakazi pha kulate sasiyibukele lafika lathuka uSiyanda ba unayo ingqondo ayibone into yenzayo ba intoni na izaphinda ukujikele ithini na unayo ingqondo kakuhle ungathatha umntana kamelwane wakho umelwane ngekho khona bekuthiwa uAngela ichomi yakho hayi sister hayi sisingicela uxolo ndayixolisela ke la polisi uzuphinde uthathe lo mntana without ifamily yakulonina okanye unina into zimbini xa engekho unina uthatha noba ngumalume wakhe kokwabo umcele ngesihle uzophinda umthathe Siyanda uzawubona into ezakwenzeka ba into na nje buxoxa le case yalo tata kose kuvalelwe wena because awuyazi ngokulento yenzayo and awuyazi kwalento yenzileyo once uthathe lo mntana ba lento kuthi kwakuthi emthethweni ba into na athi ecela amaxolo bemkaka abahlali bebekhwele bahamba kwahlaleka utamkhulu emane yoxoxa manje nisiva ke ngabantu ababheke etown sadibana naye utata uGiyane besuka ekhasini eyoxoxa esuka endlalini ntontoni akasahlali kwalapha emoto wathatha izigqibo ekhotha utamkhulu uthutshisa igazi ayida uyalithengisa okanye uyarentisa wathi utamkhulu hayi kunoba ndijongane naba bantu bandenza lento ibhlungu kangaka kodwa bebesondliwa ndim lithengisela abafana bapha kumigaleni okay tamkhulu ke bexoxa ingumuntu ohlala eTsolomnqa nomcuphi wakhe amane umfumana eTsolomnqa abemane umvisitela athathe statement qha ndibona uba utamkhulu yakhe into ibingahambeli phambili leli gama likaMtshana ezibandi liphinda ba once emthethweni umuntu ungamazi uthi Mtshana even ngomuntu omhlophe umlungu ibhulu ililo elinantsika icase selileba hayi connection uzala hayi andizalani naye tata uGiyane wahlaleka amane ndithukwa ke ngulomama lomntana mane ndithukwa ngiqombo andizihoyanga ngenye imini wandibiza sane meeting eforum ndikwayiyo neCPF member eforum
sabiza iforum yasefembosi sinengxaki ke yonyana babemosha apha ekuhlaleni sasinayo yaza ke iMahindra kabhuti akhona ubhuti akhona wafika sayixoxa ke lento sasixoxa kukumhlali owareza isandla wathi bethunani bahlali ndiyaniva niyathetha but kukho le nto isityayo utata apha ekuhlaleni ingahoyelwanga ntweni bhuti sicela ubuza uba ungasinceda njani buza kuloo bhuti eforum wabuza ubhuti akhona iman start from ngale mina lo tata agwetywa ngayo ngobana babephaya kwachazwa ke ngosisi uba andichani kakuhle kodwa abantu abamemkhumbini ngaba bajikela uWinnie babebizwe nguWinnie eze abahlali kwashiywa abantu ababini ngemva plus nalaa ntombi yakhe yayimbizile uWinnie intombi katamkhulu wathi lo sisi kwiforum Winnie thetha ndake mna ke izaba ngathi ke kulaa family le nto sizoyithetha apha kwiforum iza ngathi besithetha ngabo babantu apha kube kuthukiswa izana niyabazi aba bantu banjani na kanti onalo mdle basiza uthetha le nto katamkhulu yahamba njani na kwakho umntu oyi-1 ongumama ophumayo wahamba waya phaa kulaa family wochaza phaa baxoxwa ngale nto yalo mntana phaa kwimithingi yeforum bekubizelwe oonyana abamoshayo ngoku kuxoxwa ngento hayi ke mna ke wathi ophuma usiyanda wathukisa ndatshiwa ngagele sondelapha ayifihlwa kaloku mntanam andiyifihli okanye qhathwa le nto uba wathatha umama unkonki notata unkonki mna notata ugxabhashe wandishiya emva asayi uyoma emkhumbini kodwa ngelinye ilanga sawuma athukisa usiyanda wandithuka ndathi hayi guys myeke nenza le nto usiyanda azithi nca azinamatheli qha into nje into egqithayo uba iva ngendlebe iphinde iphume ngaphaya wasela usiyanda washusha kwange-weekend umgqibelo barha nizawunya 1 by 1 plus nawe Winnie umama wam mna khonto yam nane yomntana engazohambela phambili umama msebenzela iprison warder prison warder lithemba ndilinike inamba yomcuphi kaSinenhlanhla ndalinika iprison warder esebenza phaa umama usebenza phaa eBuffalo Flats nizawunya 1 by 1 laa prison warder nanibamba ninye plus nalaa mcuphi kaSinenhlanhla hayi mani ndathi komnye umntu mani uyayiva le ntetho wathi lo mntu hayi ndimamele thuna ndathi wathi uza kunya Winnie ndathi hayi kodwa ke uba ngaba ndihlala neprison warder apha ekuhlaleni elizawungena into ezingazaziyo hayi lingandibamba uba ndihlala nayo apha ekuhlaleni asinaprison warder thina so wabona nje apha kooforum koo-Ward 7 apha ekugqikini asikabi nani elinesidanga lokuba lipolisa letrongo wathi uza kunya nangoku bayiphethe nalaa mcuphi kaSinenhlanhla phaya eSouth North umama mna usebenzela iprison warder hey yanditya le nto ndayibalisa komnye usista wam ndathi dadewethu uyayiva le nto bendithukwa ngayo etheni wathi ndiyiva ngqo and iyadibana utamkhulu ndikheyisi yakhe Winnie uba uyayiqaphela ikhawulezile kwangela xesha ububizwa ngamagqwetha phaa ndabizwa ngamagqwetha ngo-2023 ngale mina agwetywa ngayo I think it was 10 ka-October uphaa ngo-October bayo 10-18 ndabizwa ligqwetha lokuqala elingutata elalindilide tamkhulu kuyawaziwa amagama wabo nakwaligaleti wathi lo bhuti mani ungubani gama lakho ndake mna ndiwuwini wathi utata udyana uphuthumile uyintoni kuwe ndachaza ummelwane wabhala lo bhuti wazi intoni wena ndayichaza ziba ndiyichaza wathi uyayazi into yoba igama lomntana akho apha emkhumbini aliveli ndathi hayibo njani uthini yena umakhulu lo uhleli phaa umamele eli tyala lixoxwayo katamkhulu uthini yena wathi laa mama ugoba umqolo ndathi ndandibizwe nguye uthini yena walo bhuti hlala apha ku-waiting room apha ecaleni awumelanga uba wena uzumamela ityala izaba ngathi hlala apha uzamane siza apha ecaleni kuwe wangena laa bhuti wathetha utamkhulu
mawusike phaa kwispika zana funeka umthetele loud. Utamkhulu manje ndiyamva kancinci manje ndisondela kancinci apha ecangweni. Le ntombi imnyama yiyo enondikhulula apha bethunana. Lo mntana umtshana nguye owayekhona yayiqale ngomntana wakhe laa nkwenkwana yakhe ndandigcina yayincinci. Wavuyile ke nyhani ukukhulelwa kutata udyana. Laa nkwenkwana yakhe incinci iqale ngaye le nto. Heyi lo mntana lona ndibona uba utamkhulu emkhumbini uthetha ke ngoku senomsindo. Lo mntana lo nto ndibonayo mna uzawudyobha wonke umntu mani kule nto. Nxa iphi ngoku kwakuthiwe kwistrato sangakwamakhomba lo mntana urechiwe yintwananyana elikrwala phayana. Sewutheni ngoku le nto iphuma nam? Ndibona ke ngokwamagqwetha phaa phakathi amhlisa utamkhulu umoya. Kwalo utamkhulu bengezela because lo mntu umfunayo ukhona. Simfumene uwini. Samane sibuze questions phaa kuwini. Hayi mani bayancaphukisa aba bantu kwathini ntontoni hayi ke. Kwabuzwa kuSiyanda kwikithemba phaa kuyo. Nomcuphi wakhe wabuzwa ngala magqwetha ba uwini uyamazi Siyanda ohlala eduze. Yena owayekhona ngoku kwakuqala le nto eyobizwa ngumakhulu ukuku uLasitha. Umakhulu wakho umama lo uzala umamakho. Wathi uSiyanda akandikhumbuli ndikhona kokwabo. Phofu ngeli xesha abuzwa lo mbuzo phaa ekhothe ngaphakathi eBcourt eHigh Court umama uNkonku phaa notata uNkonku phaa. Wathi uSiyanda akandikhumbuli. Watsho phaa kula magqwetha wathi akandikhumbuli. Akakhumbuli kule case ndikhona. Ndiyobizwa mna ndisiya kokwabo. Wabuya lo sisi ngubani uwini apha ndathi ndini. Wathi uthi ngale mini kwenzeka ntoni sisi? Ndake make le nto iqale ke ngomntanam. Ngubani igama lomntanakho? Ndathi nguAvuyile Zondo. Wala sisi imani balo uAvuyile ke bawena ngaphi ngalanyanga ngoku utamkhulu kwenzeka le nto. Wathi uAvuyile une-10 years lo une-9 years abashiyani kakhulu aba lo omnye ka-2013 omnye ka-20 ntoni wayichaza la sisi. Ndathi ewe abashiyani kakhulu. Wala sisi okay. Khona inyawo lemfene apha. Khona into eyenzekayo apha ekhaya noba kwenzeka ntoni na. Ndathi ke mna ke okay sisi ndizawuva ngawo wala sisi ndizawungena ngaphakathi. Wangena. Wathi Siyanda ndicela ubuza. uAvuyile kaWini owayedlala nalo mntana khona uPoppy awumazi na? Kwafumaniseka kwale nto odlala noAvuyile noPoppy ayikho ezincwadini zobomi. Into ndibonayo qha ngunqontsonqa katamkhulu into ephambili uba wafaka into yakhe emntaneni. Naleyo uba utamkhulu ethetha ba ndiyabanceda ngokutya bayakwazi balale bengatyanga kawumbi pha ekuhlaleni abahlali bayayazi loo nto leyo. Bantu siyabanceda aba bantu ngamanye amaxesha ingendim ndedwa nomnye umama wayelapha ngakume ngummelwane wakhe qha wemkake lo mama wabheke emoy plus wayithengisa izikonsi. Ungumama kayanga. Wayesithi ba izikonsi zishekile aziqabe irama namama azisepha kulaa mzi ngesikhafutini. Iziqomba nyhani ngabantu abaselfish abakwazi uthetha inyani aba bantu. Waza lo sisi wathi hey Wini inzima into apha ngaphakathi. Andiyazi bamntanam ungangena njani na because ngoku kuthiwa ixesha liphelile ngoba khange uvezwe kwasekuqala. Ndithi kaloku bengenawukwazi utamkhulu at that age alikhumbule kwa igama lam nobebendazi. Utamkhulu wonke umntu sengumntu ongumama otshatileyo. Unabuna ngaphi utamkhulu? 70s utamkhulu unyaka. Ndathi ingumntu utshatile nomyeni wakhe. Sucimba kulaa myeni walaa mntu uzathi molweni batshana. So inoba sisi ndingade ndivele encwadini zobomi. Yiloo nto uba utamkhulu ekhala ngomtshana. Wathi heyi kwayinto kaVuyile apha wakho ayaziwa tu kuxoxwa ngotata uGiyani uphuthumile qha. Ndathi uSiyanda uyandiwarisha akananyani. Because sisina ngale mini kuqaleka le nto kaVuyile wam nento katamkhulu vele utamkhulu ngayeba utamkhulu wavela xa kutheni na because lo mntana wabona uba utamkhulu uphambi kwendlu makazama iqhinga uthetha nam ejonge efestireni. Ndithi mntanam jonga kum kaloku xa uthetha nam sujonga ngapha kwendlela efestireni because sendikubona mna uzawuza nelinye iqhinga. Wathi lo sisi into yobana inzima because mna ndiyayibona mninayo inyawo lemfene layo elinayo. Wathi xa iqala ungena la sisi
kwalapho nasisangena khona kukwizikhalo ngaphakathi. Unkosikazi kakatamkhulu uwile phantsi wafeyinta, utamkhulu naye sefeyintile emkhumbini, sisigwebo asinikwe, wathi engena nasisi segwetyiwe. Yho, ugwetywa iminyaka emingaphi? Kwathiwa life. Ndabuza utata uNkongi, njani utata uGyani nimyekele ningathethi inyani guys ba uWinnie yaqaleka ngomntana wakhe, le nto siyiqhubeni ke ngoku phambili ba ze kuvele igama likatamkhulu utata uGyani, sonke sasipha kulaa mzi edining room. Kutheni ningathethi inyani? Phofu ke namagqwetha ka-legal aid apho andikhulula khona athi sisi i-match ye-results apha ekhothi lo mntana utestelwe, zikhona iindawo zalapha ekhothi bayichaza ke le ndawo apha emdantsane bayindawo kodwa zabachaza makhiwane uyabona iindawo zeprivate zibhekele ekhothi kuba zangayi kaloku ngalaa xesha sasimthuma. Wanobhuti honestly ndithetha inyani ligqwetha kwa-legal aid, imetshi katamkhulu yezipems zakhe nomntana hayi kubonakala into yakudala phayana. Akekho utamkhulu kula manxeba abonwayo phaa. Nalaa nto ndingayabanga ubuholoholo bomngxunya ndingayaba yintoni na. Ndathi kulaa bhuti wam, mna ndingumntu okholwa inyani, andibufuni ubuxoki because uThixo ndiyamoyika mna. uSiyanda sisandumazi ngoku thina behlala eTranskei ngengamazi bakwephi ke ilali mna. Umama wakhe uNomathamsanqa Lasitye wabanjwa many years eseWestbank, wayehlabe i-boyfriend kanina wakhe. Unosister wakhe okuthiwa nguNopinki. Lo mntana uNopinki lo nomnye ikwekwe wakhuliswa ngumakhulu. Emveni bekhuliswa ngumakhulu nalo ngapho uyakhula eTranskei uSiyanda without a mother. Ukhuliswa ngulo mama. uSiyanda wemka wamshiya lo mama nalo mntana umncinci ngusinentlahla. Can you imagine ushiya umntana nomuntu engaye noba ngowefamily noba ngowantoni na. Ube be careful but xa ushiya umntana nomuntu elalini noba uhamba imbadla, simane noba lo mama uhamba imbadla noba uhamba ntoni na. Ngoba kaloku xa uhamba nemizi yotywala kulula uthiwe xhipsiwe ngumuntu oyindoda. Wathi lo bhuti uthi nawe ndathi uSiyanda thina simazi ngoku ngoba ukhulele eTranskei. Noosister bakhe ababini bakhulele kumakhulu lo ebeyondibiza umama ke eseminyakeni eWestbank. So asizoyazi noba lo mntana usuka from nayo back emva na. Qha uSiyanda uhayi emntaneni wakhe akanawo because mna mntu uhamba kulaa mzi wakwaLasitye ndikhe ndibukele xa ithi umakhulu sinentlantla khawuvasi izitya. Hayi mafuna ungazivasi nje wena unazandla. Ngenye imini ndaphantsi uphakamisa isandla nanqanda umakhulu ndathi wamntana njeba ungenambeko apho usuka khona emva awukwazi uthi umakhulu emdala kangako egobeni umqolo uthi angazivasi nje yena. Wangena uSiyanda xoxa loo nto wathi hayibo sister kwenza loo ndathi ndakumqhwaba ngembama lo mntanakho ungenambeko because umntanakho uSiyanda amqeqeshanga ngokweyintombazana. Walo bhuti eWinnie uthi kutheni ndathi bhuti ndiyakuxelela. Wathi hayi mani undivusa kwenye ingqondo. uSiyanda nyhani ikhona into ayenzayo apha. Ndatsho ndichaza ke kule ndawo ubuprison wathi ndathi bhuti ikhona enye into endiyilibeleyo. uSiyanda wathi enxilile kunge-weekend wandithuka ngento yoba umamakhe yena usebenzela iprison wathi eBuffalo Flats. Le nto katamkhulu ayizohambela ndawo sakunyawo one by one njeba sicinga uba masiqhayisele ngochaza iinyani zethu azizohambela ndawo. Wathi lo bhuti injalo wandilatsho ndiyibhale encwadini zobomi. Wayibhala lo bhuti wayibhala le nto wayibhala wathi hayi sisi ndiyabulela ngenkcazelo yakho and hayi utamkhulu uyachaza shem eleke mane ezoxoxa uba umntu onondikhulula apha ngulaa mntana nalaa tata ufihlwa ngemva iwesi umama walo mntana le nto iqalekeke ngaye. Wathi lo bhuti khawume ke sisikhe ndibuze kukho into yomntana ovelayo apha ba wareyipha lo mntana. Ndithi hayi nam bhuti mna iyandothusa into katata uPhuthumile Gyani
ngoba kaloku naye utamkhulu sebanjwa nje wayezawuthathwa ngumakhulu acele amadoda athile apha esigqikini kuyiwe kulaa mzi ungapha kwestrato sethu edangazela kwabhani iseneni. Mna yandothusa ngokuthiwe ngutamkhulu nathi ekuhlaleni sazi laa nto yangaphaya wonke umntu ekuhlaleni. Ya sisi wam nawe utamkhulu usetrongweni userve life and usibhalele le leta esithi umntu osaziyo istori naphaya asivumelekanga uba siye siyom-interviewa and usawacela amancedo and usakholelwa uba amancedo asenovela apha kuni nina nabahlali nenyani uba kwenzeka ntoni na njengoba seyothothoza etrongweni ubomi bakhe bonke. And xa kuthethwa ngaleya into if ubengomnye umuntu ebezocinga uba semdala una-70 so usengumntu ozobhubha kutheni engayeki nje but ungulaa mntu ofuna ukufa noba kunokwenzeka ntoni kuye ibe inyani ivelile. Abahlali ke ngoku sisi wam masithi uyayithetha ke njengoba wabekile amagama abantu apha understand abahlali bapha ekuhlaleni nesi sigwebo babanjani xa besiva uba utamkhulu ugwetywe ubomi bakhe bonke etrongweni? Ukhona utata bhuti owonakalayo le nto katamkhulu wabarongo ngowapha kuye elalini eTsolomqa ngumeza wakhe phaa eTsolomqa. Wabarongo laa tata kawumbi nonkosikazi wakhe wathi urongo utata kanondoda phaa ezantsi kawumbi usaringelwa nasesasikhalo ngoku wayebethwa yiforam uba ngathi ngalaa hlobo ekhala ngalo usakhala nangoku ndandiba nam laa tata sozabe rayithi but wancedwa ke ngoonyana bakhe nonkosikazi wamsempilweni ezibhedlele warayithi wakhansilizwa warayithi. But ke bhuti ekuhambeni kwethuba eziba le nto katamkhulu utamkhulu mos umntu onabantwana ngengamazi mna bawuzele ngolu hlobo. Yeah. Ikhona ikhole eyavelayo yomntana wakhe ungumfana apha eMdantsane but andiyazi unithi bayephi na. Wathi lo mfana molo sisi ndake weke wathi sisi wam ndingumntana katata uphuthumile tyana. Mna ndiva buhlungu ngale nto ngutata ezinye nezinye bazingazibalwa zange ndikhulele nantoni ezo zinto bazingabalwa ngoku because utata umdala and nonkosikazi wakhe umdala. Ewe abantu nasemhlabeni bayashiywa nolwela indawo kamama. Into endifuna unceda kuyo sisi kunganjani into yoba like sifumane uBCM TV into enomkhulula man like utata mna sendifuna nam khe ndingenelele because yandihlupha ngoku utata ndimazi ngaburongo. Ndathi bhuti wam khawume kuqala ke ndiqale ndithethe nabahlali. Bahlala abaninzi ke into efana noBCM TV abanye bafuna uvela abanye bangafuni uvela. Wathi laa bhuti khawuzame mansisi wam uthethe nabo abahlali mhlawumbi ekuhambeni kwexesha ingakhona umntu mhlawumbi ndithi ndihamba nomuntu othile kaBCM TV nizovizitelwa apho ndihlala khona ndake mna okay bhuti ndizabuyela kuwe wadropha ifowuni ndamfana. Ndathetha ke nabahlali ndathi guys ndifowunelwe ngumntana katata uGyana. Umntana katata uGyana ova intlungu naye ngutata wakhe ngale nto. Uthi lo mntana ebecinga into yoba ivele nakwi-social media ibe nguzwe lonke. Kucace nalo wayephethe le case waphatha ngendlela engeyiyo because ezinye izinto eziba lo mfana ndimcacisele efowunini uyabona into yoba nyhani utata wakhe angakhululwa isikakhulu ndim. Uyayibona? Yes. Wathi ke ngokomnye usisi singavuya wena ke sizovizithelwa ziikameras apha eduze apho utamkhulu ehlala khona because nathi zange siyithande ngoba nesiqike esasiphumile ngaphesheya indawo kuthiwa kusemvubeni. Ngolo xesha abethwa ngalo kwathiwa yimani wo makuze nosisi kuqala bhuti sanubetha kutheni ibethe kwesavuma niyiforam and nakhona niforam esiza seyigqume ngamalapha ubuso asinazi noba ningobani nizobetha utamkhulu and utamkhulu simbona rongo namanxeba anqikekileyo emqolo. Senditsho into yoba abahlali bayavuma into yoba
noba ungafana into efana no-BCMTV basemdleni bangathetha ngotamkhulu and isikakhulu bamazi njani utamkhulu bathethe between utamkhulu nalaa family bebephilisana njani yayiqonda ne because umntu omthetho nomthetho angawuthatha awuthathele kuye wona ubungahlali kulaa community ebengayazi noba utamkhulu uphila njani phakathi kwalamana waphayana noSiyanda nabantwana bakhe. Ndikhumbula kambe lo mntana ebengamane ebhute efuna uye esikolweni uSinenhlanhla athi hayi mna analantshi athi umama ke Sinenhlanhla kuyaphekwa esikolweni afuna umbetha uSiyanda uSinenhlanhla xa ngafuna esikolweni. Ngenye imini kwanqanda utamkhulu wathi amyeke ntombi uzamlimaza ntombam nantsi 2 rand umnika phambi konina akananto ebeyifihla utamkhulu kwa ekhupha i5 rand utamkhulu beyikhupha naphambi konina khulu wakhe umakhulu wayembiza endibizela into enje kodwa namhlanje baza ngayazi baphinde bathethe into ezingezizwe emthethweni ebeyikhupha utamkhulu amnike like umtamkhulu ngeminze pay anthethe grant mama pha upeyile notamkhulu upeyile kuzawuhlalwa apha phambi kwendlu but igari katamkhulu ifacele straight nala forum nazi imoto zikatamkhulu kuzawuhlalwa pha umakhulu ayohlala pha ayozenza ingathi ngumuntu ongapeyanga utamkhulu xolela likhuphi 200 kuye makuyothengwa i5 liter ye4 Street kuselwe yena utamkhulu ngela xesha wayengaseli andifuna uphosisa mna ndizombona uba uyasela utamkhulu ngexesha acaba umane ehamba komakhothi xa esanda uxoxa ekhoti aphuma aye eLakhizi ndide ndithe emntwini hayi utamkhulu eLakhizi haza utamkhulu akaseli wathi awuzazi stress xa ehlelwe into enje utamkhulu sezibona sexoxa ngoku mane ezidatini ekhoti soze ungaseli iwindi athi hey phofu unyanisile kuselwe kube mandi ngemini yegrant epeyi utamkhulu kwitshintshe Siyanda khawubaleke ntombi uhambe uye eshop uyothenga isupeke ezimbini upheke uyizisa apha kutyiwe kube mandi bhuti ngengomso uyavuka utamkhulu akathi ngalamini epeyi yagrose babheka Shoprite uhlala yedwa mosa ahlala nkosikazi unkosikazi usedlalini utamkhulu aphuza ngebhizinesi utamkhulu iqhwane umuntu omhlophe like emsebenzini ba umonelwa ngulo mntu umakhawuleza maxhobo uyakhawuleza utamkhulu uyakhawuleza laa nto uyayisusa kwenzela ibhotile msinya nantsi into ebimane imsusa edlalini amane ezokha amayeza apha emonti azonyanga abantu so wahlela lelishwa utamkhulu Siyanda pheka inyama and kulo Siyanda umbane many years ubungekho that's why bebemane bane-connection kwatamkhulu Sinenhlanhla mama ambonditshajela ifowuni phaya ngamanye amaxesha eyitshaja laa fowuni utamkhulu uzenzela into zakhe phandle akahoyanga nto utamkhulu akekho umzekelo ushiya nesitixi utamkhulu ubheke uvuke ekuseni ngo5 ubheke eBuffalo Flats uyokha amayeza unceda abantu wonyanga abantu utamkhulu abuye makhulu le nto mkhayishe isitixo hayi ushile dyani nasi isitixo utamkhulu mna senditsho bhuti nyhani iyandothusa into yoba kube kanti ngoku kunjena umntu emthethweni angathethi inyani uba besiphilisana nohlobo notamkhulu kunje utamkhulu ngumuntu ebenobele ebantwini ekuhlaleni nangoku abantu bayatsho bathi eyi wena siyaba singancedakala njani nanomntana kadyani naye ngoku wayithetha into kaBCMTV akaphakami aphinde akufowunele achaza uba hayi siswini kunjena njengoku ndicinga ukuthi ngoku izigqibo utata ndihambizela uBCMTV ivele ku-social media eziba wayitshile uba izawuvela kuzwe lonke uyayibona ne wase wathi gcwaka unyanakhe but akho late mntasekhaya and I think mhlawumbi nalena into i-right uba ivele ngomntu onjengawe oqinileyo okwazi uyithetha le nto ayaziyo and akwazi uyimela into ayaziyo.